E 1, 2, 3, 4, andiamo, e tra i piedi, ti, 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 doppio, e 1, 2, 3, e giro, 1, 2, 3, a 3, ti, ti, ta, ti, ti, e 1, 2, 3, 4, e basso, 1, 2, 3, e 1, 2, 3, e 1, 2, gira. Un, 2, laci, 1, 2, piedi, grande, e 1, 2, entra. Gira là, giro, 1, 2, schiena, e 1, 2, 3, base, 1, 2, gira, 1, 2, e 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 5, 6, andiamo, stop, è la primavera.